Ok, trenutno se, braćo moja, nalazim na ovom svom splavu. Rećemo da je ovo splav, mada ja bih prije ovo nazvao paletama za sad, ali vremenom ćemo da napravimo ogroman splav. Sve što je potrebno jeste da pokušam da preživim jedan sasvim običan dan u ovoj igrici. Biće teško iz razloga tog što se ovdje kreću ajkule poput ove. Ali prije nego što i počnemo, idemo brzo, novi challenge, 3 sekunde challenge, morate da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i upalite to zvonce u roku od 3 sekunde. Ko to uspije da uradi, neka napiše dole u komentarima hashtag jesam i neki od vas će dobiti srce na komentar. Pa može sad, krećemo sa odbrajavanjem, 3, 2, požuri, 1, gotovo, ko je stigao, stigao je, svaka čast, ako nije, izvin buraz, jebi ga, više sreće drugi put. Uglavnom, za početak moram da sakupim što više materijala, jer ja planiram ovdje da napravim, znači, razumiješ, planiram da napravim toliko dovoljno velik splav, znači da mogu stav tu, razumiješ, Eiffelov toranj. Sad to vama smiješno zvuči, ali ovo je tek prva epizoda, pitaću vas, znači, tamo negdje u 20. epizodi šta i kako, razumiješ, šalim se, naravno, mislim, ne šalim se, što da ne, znači, to ćemo, probat će Šone to da realizuje, ali pod uslovom da mi vi pomognete, znači moramo zajedno surađivati, ja sam novi u ovoj igri, znači ja još uvijek učim neke stvari, kao što sam rekao, za početak moram da sakupljam ovako, razumiješ, što više materijala, ovo ono, drveća, plastike, ovog lišća, željeza, razumiješ, i ti zajebancija također, znači ako me, moram nekako, znači odmah naprav, znači ono koplje, razumiješ, znači pošto ajkula zna neka doći ovdje, razumiješ, zna neka doći popiti se na ovaj tvoj splav, razumiješ, ne daj Bože još i tebe ubiti bespotrebno. Kako se to ne bi desilo, naravno, zato mi služi to koplje. Također morat ću neke zamke da pravim za te ajkule, pošto su stvarno neizdržljive, ali sve s vremenom, znači sve s vremenom polako ćemo igrati, znači nema žurbe, kako bila nema žurbe, moram biti brz, pa šta je ovo, pa ovo nešto nije u redu, pa vidi, pa ja sam već dobro ožednio, pa ja sam već dobro i ogladnio, buraz moj. Inače, da, još jedna stvar, znači ne smijem direktno da se napijem vode iz okeana, prvo tu vodu moram da prokuvam, pa tek onda, iz razloga tog što, pa razumiješ, nije jednostavno zdravo, nije čisto, nije ovakvo, nije onakvo, i sad ćemo da vidimo već da napravimo, znači sebi ovu šolju, razumiješ, da li možemo i ne možemo, fali mi jedna plastika, međutim, to ćemo lagano da riješimo, znači osjećam je, plastika je tu, pa evo plastike, dođi vam, molim te da te uhvatim, hajde, ojoj, ofula je da valja. Inače, ukoliko ste došli do ovog dijela videa, obavezno pišite hashtag beton, znači hashtag beton pišite, imam iznenađenje posle za sve vas, kako ba iznenađenje, nemam nikako, reko čisto da vidim koliko vas gleda ovaj video, razumiješ, do ove minute, ne znam na kojoj smo minuti, znači, ali na koju god da smo, znači, hashtag beton dole sad i odmah pišite u komentarima, evo plastike, burazno, ko je rekao da nema plastike, ko je rekao, pa ima plastike, jao, stani bolan, pa ja se previše sprdam, stan, moram ovo da napravim. Znači, zašto će mi ovo čudo? E pa, bez ovog sam bukvalno niko i ništa, znači, gledajte ovo sad. S ovim, znači, buraz moj, buildamo ovako, razumiješ, gradimo, proširujemo se, pravimo nemoguće stvari, znači, ludilo jedno, tu vam isto u Minecraftu ko crafting table. Od prilike tako. Ima li igdje onog borenca, ta bolan, jao, evo ovi ajkuli, marš, joj, ne mogu udar, jao, pa nisam napravio koplje, pa bravo idiote, pa neka sad, eto sruši, vidi govneta, vidi sruši mi, šta je ovo? Jao, ostrvo, mogu li kako doći do njega, aj molim te Bože, ajde molim te kao Boga, znači da nekako dođem do njega, aman da ne mogu za sad, ali ne vezi, mislim ima vezi, kako ne vezi, ova ostrva mi pomažu, znači mogu mi pomoći jako dosta, tačnije razumiješ, začu jako dosta, jako puno, iz razloga tog što mogu da pronađem neke jako korisne stvari, međutim, očigledno da sam ja ovdje loše počeo i ovo je strašno, vid splava na šta liči. Konačno sam sakupio i napravio, znači ovaj rub, buraz moj, da mogu napraviti ovo. Gledaj sad, ajde sad nek naleti, ajde ako smije našoneta, bolan, pa jel se slažete sa mnom, lajkujte video ukoliko se slažete, znači sad i odmah, ajmo dalje, buraz, je li ono borence, pa ljudi moji, pa nisam, već 5 minuta nigdje borenceta vidio nisam, znači nigdje borenceta vidio nisam, dođi, ova sama priprema, dođi vam, pa imam ja, halo, imam ja tebe, sad ti ima ubit bolan, pa nemoj ti sikirat. Nek je se i ovo upecalo, znači konačno, au, dobri stvari, au, da li mogu krevet napraviti? Znači da vidimo šta mi je sve potrebno za krevet, uhu, super, imam ovih dovoljno, trebam drveta, dobro, nije nikakav problem, znači drveta mogu lagano da nađem i to je to, znači to je to, buraz moj, odlično, odlično, ali ja sam se malo zajebao, znači neću ja da se radim. Zašto pitate se vi? E pa zato što prije svega, znači prije, do duše prvo ću krevet da napravim, ali posle tog ćemo da pravimo, znači ovdje ove stvari. Evo, na primjer, sad ćemo ovo odmah da napravimo, znači treba mi, znači šolja mi treba, onda mi treba ovo kako bi prokuo tu vodu i posle tog mi treba roštilj. E sad, zašto služi roštilj? Znači, ukoliko nisam objasnio, to služi logično, znate i vi sami zašta, da se ispeku malo neke stvari, ovo ono, jer nije, kaže, zdravo jest prijesno, a također ukoliko ubije majkulu, znači ako je uspijem ikad ubiti, znači ja vjerujem da hoću, znači, halo, bola, pa srešćemo se ajkula i ja, buraz moj, vidim ja nju, vidim je, motam se tu, nemoj sad da me uhvati, vidiš, ma ona je već tu, znači ona je već tu, gdje ode sad izgubi, ma izgubi mi se iz vida. Ne znam šta sam vam htio reći sad i zaboravio sam, buraz moj, jebaj ga tam, šta da ti kažem, da vidimo, jesam ja skupio sve dovoljno, jesam, to je to, prvi krevet, znači je tu, prvi krevet Šonetov je tu. E sad, kontam ja gdje da ovu postavim iz razloga tog što ukoliko sad dođe ajkula, razumiješ, i zagriza ovo čudo, hajde jebi ga, valjda će se uspjeti odbraniti, stan da ovo sve prebacimo ovdje. Evo je, odmah ona, ja, dođi vam, molim te da je ubijem, molim te, dođi vam, joj, nisam je uspio, bježi, ubit će ona mene, jebem te živote. Dobro je, odbranio sam se i ovaj put, isječe se, ma gotovo, ja sam se ispresjekao sav, ma sasruo sam se, da prostite, znači braćo moja, nije svejedno, a noć pada, evo nje, dođi vama, dođi da te ja podmiju, jao, ode mi burence, jebote, fes. Eto, ode burence, ja ga ne uhvati, ajmo dalje. E sad šta mi treba za ovo ovako, znači treba mi 6 komada drveta, treba mi ovog lišća i treba mi plastike, nije nikakav problem, buraz moj, sad ćemo mi to sve da napravimo i da nabavimo, odlično, i da, noć je već uveliko, mislim nije baš pala, ali tu je to, da li ja mogu sad leći spavati, mogu, odlično, ma super, pa gdje ćeš bolji. Međutim, ništa se ne dešava, aha, da li će, evo ga, aman da sam prespavu, da li je to Šone uspio da preživi prvi dan u ovoj igri? Aman da jesam i mogu već da umrim, znači drugi dan bi već mogao da umrim, zato što sam već žedan, ne pitaj, a i gladan, tu je to, stani, sad ćemo mi to da riješimo, joj, treba mi još samo drveta, daj mi bože drveta, znači vidiš sad, evo ga, ovdje je drvo, nadam se da je ovo drvo, ajde molim te, super, znači treba mi još jedan komad drveta, hajde, znači da što prije ovo napravim. Uhvatio sam bure, super, pravimo ovo odmah, znači gotovo je ovo, burazeru moj, hajma sad sam sigurica, ajde, jel to ajkula? Dobro je, nije ajkula, znači šta sad radim trenutno, znači sam uzeo vodu iz okeana i sad nju, razumiješ, malo tu, mora, razumiješ, da prokuva i treba bi roštilj sebi da napravim, stan da vidim da li ja mogu da proširim ovo čudo, ne mogu još, daj, uoj, fuck, moram što, jel je ovo oluja se sprema, ne, ovdje, već su talasi veliki, nadam sam da se ne mogu izvrnuti s ovog čuda. Voda je aman gotova, znači da se napijemo, hop, i joj, aman da sam se otrovo, šuti. Deri vodu, stavi ponovo da se kuva, upao sam u vodu, gotovo, ja mislim ja sam svoju karijeru ovdje završio, nisam, odlično, držim se, sad idemo odmah na sljedeću stvar, šta mi treba ovdje, znači isto mi treba za ovaj roštilj, tačnije za ovaj simple grill, treba mi 6 drveta, treba mi ropa, a rop dobijam ako ne varam od onog lišća, tako da to ćemo lagano da riješimo, razumiješ, u Šonetovom stilu. I pukao mi ovaj hook, bolan, moram da napravim novi, uglavnom ne vezi, bitno je znači da sam ja uspio preživiti prvu noć, a drugu noć ćemo tek da vidimo. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste ostavite taj like, sam da ja ovo uzmim, hop, ajde molim te, ajde uzmi se, dobro je, svaka vam čast, znači oluja se sprima, stan da i ovo uzmem, moram, ne smijem ovo propust, sad nemojte mi što zamjeriti, znači iskreno se nadam da ste uživali, ukoliko želite drugu epizodu pišite obavezno dole u komentarima, to bilo to sve što se tiče ove prve, veliki pozdrav Šoneta, vidimo se i čujemo uskoro, poj!